Әйттеләр миңә, Айыуҡай балалар баҡсаһында иң матур ҡыҙҙар тип. Ысынлап шулай икән. Шулай, шулай, шулай. Бына бындағы ҡыҙҙарҙы күрәһеңме, һылыу егет? Һин ниндәй агентствола эшләйһең әле? Өфөнән килдеңме, әллә Питерҙанмы? Баймаҡ Ой! Баймаҡ инде, Баймаҡ. Үҙебеҙҙең Баймаҡ бит ул. Күрәһеңме беҙҙең матур һылыу ҡыҙҙарҙы? Әле тегендә тора әле ҡыҙҙар. Әй, шулаймы? Тағы ла бармы? Бар, бар, әйҙәгеҙ. Ҡана, ҡана барайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Фотоңдо төшөрөп тор әле. Ҡыҙҙарҙы сүкәһегә бирмәйбеҙ. теләп. Һеҙҙең алдығыҙҙа беҙҙең ата әсәйҙәребеҙҙең береһе, йырсы һандуғасыбыҙ Дилбәр Әхәт ҡыҙы.